Moien, wéi geet et? Haut léiere mer de Passé composé. Fir d'éischt e bëssen Theorie. 't ass elo un där, Jérôme. Moien! Mat dem Passé composé beschreift de Lëtzebuerger eppes, wat an der Vergaangenheet geschitt ass. Ech hu gëscht vill gedanzt. Dir sidd gëscht net komm. De Passé composé besteet aus den Hëllefsverben hunn oder sinn an dem Participe passé. D'Verb hunn Meeschtens gëtt de Passé composé mam Verb hunn gemaach. Ech hunn d'Haus kaf. Du hues vill geschlof. Hien, hatt, si huet gëscht vill geléiert. Mir hunn näischt héieren. Dir hutt vill gesongen. Si hunn net vill giess. Oppassen! D'Pronominalverben mat dem Verb hunn. Sech wäschen. Ech hu mech gewäsch. Sech erënneren. Huet hie sech net méi erënnert? Sech verlafen. Mir hunn eis verlaf. Mee am Franséischen, les verbes pronominaux réfléchis avec le verbe être, se laver, je me suis lavé, se souvenir, il ne s'en est plus souvenu, se tromper de chemin, nous nous sommes trompés de chemin. Zweetens, d'Verb sinn. D'Verb sinn gëtt bei enger Verännerung oder Beweegung benotzt. Ech sinn ageschlof, du bass fortgelaf, hien, si, hatt ass geckeg ginn, et ass näischt geschitt, mir sinn net bliwwen, dir sidd an Däitschland geflunn, si sinn dacks an de Kino gaang. Oppassen, ech sinn ëmmer fir dech do gewiescht, j'ai toujours été là pour toi, donc j'ai été et non pas je suis été. Drëttens, de Participe passé. Et gëtt vill Méiglechkeeten, Préfixe ge plus radical du verbe plus t, bauen, Si hunn en Haus gebaut. Molen, Si hunn e Bam gemoolt. Sichen, Du hues däi Kand gesicht. Préfixe ge plus radical du verbe plus en, blosen, Si hu vill geblosen. Sangen, Ech hunn ëmmer gesongen. Préfixe ge plus radical du verbe plus rien, liesen, Du hues d'Zeitung net gelies. Préfixe ge plus modification de la voyelle du radical du verbe plus rien, briechen, Si hunn d'Brout gebrach. Kee Préfixe ge, kréien, Hien huet seng Suen net krut. Kaschten, D'Haus huet net vill kascht. Fannen, Du hues keng Léift fonnt. Oppassen, Le ge s'intercale chez les verbes composés séparables, opmaachen, Du hues d'Dier net opgemaach, also du hues d'Dier net opgemaach. Alueden, Mir hunn d'Noperen net agelueden, also mir hunn d'Noperen net agelueden. Pas de ge chez les verbes composés inséparables, begréissen, si hunn eis net begréisst, gesinn, ech hunn dech gëscht net gesinn, verstoen, d'Politiker hu mech ni verstan, verléieren, si hunn 20.000 Euro verluer. N'ont pas de ge les verbes qui ont l'accent sur une autre syllabe que la première, par exemple éieren, gratuléieren, si hunn dir gratuléiert, transportéieren, si hunn d'Dier transportéiert. Vill méi Detailer dozou an dëse Grammairen, Schanen, Parlons luxembourgeois, Schanen, Zimmer, 1, 2, 3 Lëtzebuergesch Grammaire, Le groupe verbal. Sou Astrid, an elo ass et un dir mat de Beispiller. Fir d'éischt mam Verb sinn. Ech sinn haut ganz fréi ukomm. Mär sinn nach eng déck Stonn bliwwen. Sidd Dir all brav gewiescht? Et ass op eemol vill méi schwéier ginn. Ass de Moie soss nach eppes geschitt? Wéini sinn si fortgaang? Bass du gëscht schonn nees gefall? Sinn si och gëscht an der Disco gewiescht? Wéi dacks sidd Dir schonn an Amerika gewiescht? Bass du schonn dacks an der Schoul duerchgefall? Ech si gëscht eleng heem gaang. Du bass scho laang net méi an d'Vakanz gefuer. Et sinn direkt Problemer entstanen. Wat bass du soss nach gewuer ginn? An elo e puer Beispiller mam Verb hunn. Wou hutt Dir bis elo geschafft? Hutt Dir scho giess? Wou hues du hënt geschlof? Ech hunn déi ganzen Zäit nëmmen un dech geduecht. Eise Gérard huet net ganz laang gefëmmt. Firwat hues du hinnen näischt gesot? Bei weem hues du d'Iesse bestallt? Hatt huet direkt en Taxi geholl. Mir hunn eréischt virun 10 Minutten ugefaangen. Ech hunn nees vun engem schéine Liewe gedreemt. Hatt huet eis nach ëmmer net geäntwert. Mär hunn nëmmen eng kleng Zomm verluer. Ech hunn nees näischt gewonnen. Wat hues du soss kaf oder kaaft? Merci, dass de mer gehollef hues. Ech hunn dech gëscht op der Télé gesinn. Hien huet sech gëscht mam Messer geschnidden. Si hu sech zënter enger Woch net méi gewäsch. Dat waren déi Beispiller. Merci, dass der mam Jérôme a mat mär Lëtzebuergesch léiert a bis deemnächst.